Di naman ako nulutoon nga dinuguan nga ang laing. Amo ini mga kadangas iton akong pansahog iton laing may dilis, sili, loya, bawang at sibuyas. Dagmit kay sumat luto na iton aton laing di na nato pag hinalabaon kay adlawin na. Pati na iton aton mga kadangas dinuguan luto na liwat. Yan ang mga kadangas ako na idodulong iton akon niluto nga laing dinuguan ngadto iton akon mga sokilads. Of di ak niyo ngin karuyod niyo kon dere wara ko iton may himo. Charot. Di na ako hiton barangay San Isidro Elementary School hit akon mga suki na maghusay ng mga kamaestra. Mainit akon isa nga suki nga napakamahusay nga maestra di barangay San Isidro. Para iba kundi himang kabidis. Damo nga salamat madam itong imo pagtangkilik hit akon adiliwat himam Jocelyn Palada usa iniliwat hiyang mahusay. Adiliwat himam Barang. Adiliwat hinusa nga mahusay hi ate mirengan hin usa nga estudyante. Sana daw naka-lipstick. Makadina ko halibuton pero sa tupliwat ini ang barangay sa Isidro San Isidro. Adiliwat akong suki nga adlaw-adlaw ini nga magdarahin sira. Di ate. Suki ko niya pero di ko kilala iton iyang ngaran. Ate nalit akon itatawag iya. Damo salamat ate iton imo pagtangkilit akon mga niloto. Di ato Jojo Del Monte. Yadi liwat hi ate. Damo salamat ate. Di ba mga kadangas maghusay iton akon mga suki di barangay San Isidro. Agidahon na awod pahi ate ayaw gadling padi Oliver Redim nanay. Din akong suki iton looban di ako matabok kay dorohin ka malagay nga dit ira balay bangin ako pag atipungahan pagugo ug ko nalaya ya adihiya nagawa na mahusay liwat inihiya. Di na ako habalay mga kadangas. Magtutuon na hinakon pagkaon kay magutom. Aday manda kawara mangayan bugas. Kekelawang ko didiha solid. Pag aram kita hitong pagtuon nga waray bugas. Ambot ko may ada hinididihiton solid. Maupay nala kamay da padidi extra nga bugas nga ako natatago. Duwala kagatasan iton akon pagtutuonon kay ako mala mag-usa. Nga da na inihiton kagabi nga akon pagkaon. Nakasalang na mga kada pananghali ang paniud to na kita mga kadangas. It akon sura seafood lahiya ada tapos gulay nga tawag tiyagala kita ani kita mga kadangas iton mga seafood at gulay kasi mahal mayan itong karne. Adila kita iton seafood saki na nakilala ka mahini ini ako etaklain ba ano may tawag ni pitik ambot diak maaram basta itakim babaruan Manila itong mga Chinese restaurant pitik man ini pitik banagan di ba maano makaon na ako kararatong kulatikang itong manulong itong akong niluto kararatong kulat ginutom ako. Kaya kamay-kamay lang kita. Mura may pagkinutsaraan ini. Kuan na ini, mara ko tagpera ini. Barato lang ini. 100 pero kuan laya, unong kabugos laya. Tapos may da ko daman isda nga hinatag haakon
ni Ato Jojo Del Monte. Salamat nga pala Ato Jojo sa imong gugma haak nga isda adi. Usa liwat iton hiya akon regular customer, iton akon paninda nga kuan utan. Mga bisan anong akon paninda pirmi iton hiya ako napalit. Tapos tinagan pa ko niyan isda kay pirmi iton hiya nananagat. Asya ini mga kadangas iton kada adlaw ko nga ginbubuhat. Iba pa iton ha gabi. Saka na iton ha gabi nga akong trabaho. Ato nala iton part 3. Tahala mga kadangas damo na lang salamat. Salamatan iyo pagkulaw hini nga akon gin share o akon vlog yana nga adlaw.